Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Ou lé bien repozé, ou la, se zourné la, se matin la ? Ah oui. Se dimansh matin la. Ah oui, se dimansh matin. Koman sa se fé ? Hein. Ben, se dimansh matin, ben, kan ou koné, ou néna in ti pé le tan, ou révèy, ou pran in ti pé le tan. É ou gard le poison. É zordi, voilà, ou rogard in ti pé le poison, ékout in ti pé de lo koulé. Ékout de lo koulé. Ben oui. Hein. Bon, bann poison la grosi. La bien grosi, bann poison, hein. Hein. Ah oui, ben, donn azot manzé tou lé zour osi, hein, ben normal, oui. Hein, mé, ah, ou néna in problèm avèk poison, ou ? Parske ou di amoin konmsa, toultan ke ou donn manzé, ou donn manzé poison, épi zamé i manz poison. Ben oui, lé pa normal, lé pa normal, ou nouri in poison pou manz pa. Ben ouais. Mé bon, mintnan sé konmsa, hein. Lé poison la fine ariv dé zanimo, koman i di sa ? Dé nak. Dé nak, voilà. Hein, dé nouvo zanimo de konpagni. Konpagni. Voilà. Donk, du kou, mintnan, sé dé zanimo ke nou manz pa, nou soign pou fé zoli, voilà. É si ou vé manz poison, koman i fé ? Ben la, zordi, ébin, Loulou avèk Nadine. Ah, Loulou Visnelda. Voilà, avèk Nadine ke tout le moun i atann, tout le moun i di, ben, i voi pi banna, na lontan, an plis, sé vré, na in ti moman, banna pa koni, hein. Ouais. É donk, zordi, banna i mont, i vien fé kui pou nou in bon kari poison o zinzanm. Ah, lé pa mon bann koi, hein ? Non, non, lé pa sa, lé pa sa, lé pa sa. Pa bezoin ou inkièt, pa bezoin ou inkièt. Non, pa bezoin ou inkièt. Donk, du kou, banna, zordi, sa ni fé kui in kari poison. Épi Nadine, sé Loulou, aparaman, ki va fé le kari poison o zinzanm. Ouais. Épi Nadine, i sa fé in boukané o zariko vèr ou ariko tann. Mi koné pa koman i di sa. Ouais. Ouais. Ah ben, é bon, alor. Voilà. Donk, apré, nora kèlk zinvité. Mi koné pa ankor kisa banna la invité. Bon, nou va voir talèr. Nou va voir talèr. An tou ka, nou na pétèt forséman mésyé Sangala Difé. Ah, Sangala. Èl la di bien dan son dèrnié lémision la. Poukoi ou di Sangala ? Sé pa Sangara ? Oui, zistoman, dan le dèrnié lémision, ma poz ali la késtion, li di Sangala ou li di Sangara ? La di amoin, li di Sangara. Ben oui. Mé li fé a lindièn, hein, konm bann tamoul i fé Sangara. Hein ? Tourn la lang, Sangara. Tourn la lang, konm bann malbar i fé Sangara. Ah, dakor. Voilà. Bon, donk, sé pa Sangara, sé Sangara. Sé sa, voilà. Sangara Difé. Avèk in R. Dakor, li sera la alor. Donk, li lé a La Rényon. La, li vien arivé, li la di mèm. Ah, ben, li sera kontan. Ben, lé bon, alor. Ben oui, li va fé plézir. É apré, lézot, sé dé surpriz. Ben, lézot, nou va voir kisa banna la invité. Ouais, parske i vann pa la po d'lours avan la voitir, a shak foi nou fé in moin, mi di pa, moin, lé pa konm ou, moin, ah, ou di, ou di, apré, talèr, lo bann moun i vien pa, a shak foi, ben, vo mié nou atann. Vo mié nou atann, nou va voir kisa va débarké dan la zourné. Ben, lé bon. Ok, alor. Ok, bon, ben, la, nou sa fé dé troi ti kours vit fé. Hein. Épi, nou sa va déja, nou va kuizine la-o. Ok. Hein ? La, fo nou mont la-o, la, fo nou pran shomin, la rout, la. É fo nou pran la rout, sa va. Ok, alor, ben, nou gard in ti kou lo bann poison osi la grosi, alor. La grosi. Ben voilà, banna la fine arivé. Eh ben voilà. Ah. Lé domoun la ariv avan nou. Banna i rouv portay pou nou, té. Té. Voi sa ? Ah. 6, 92, 92, 25, 80. Regard in kou la. Ah, zot la ariv avan nou. Ah la la. Anou la an rotar. Non, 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 lé lèr mèm, lé bon mèm. Lé lèr ? Bin. Mèrsi d'avoir ou partaz pou nou. Bin, mèrsi azot d'avoir invit anou. Lé bon. Bin voilà, tout le moun la fine arivé. Bin. Claudie, on va la Nico Store. Oté, li di, marmay, Nico Store, ma vi marmay la ti konmsa. Gard in pé koman, ah. Bin, mé aparaman, li manz bien. Li manz bien. Li manz bien. Li èm bien manzé. Ah bon. É an plis, li èm fé kui osi. Ah. Ouais. In jenn marmay, li èm fé kui manzé gayar, sa. Bon. Ah, kisa nou néna zordi ? Bin, zordi, konm nou la di talèr, Loulou, Nadine, son garson, Roman, é pi Jean Alain. Jean Alain. É Jean Alain. Voilà. Jean Alain, koman i lé, Jean Alain ? Bien. Bien. Ah, ou spésialis kuizine é la, légim, i paré. Oui. Hein ? Li fé la prézantasion, sé in bon prézantatèr. Alor, Loulou, bienvenu. Mèrsi, mèrsi de l'invitasion, oui, mèrsi de l'invitasion. Nadine pankor vni fé in ti manzé isi, hein. Sèlman kan Nadine la arivé, èl di la shanzé isi. Mi di, bin, lé normal, zèrb la pousé, sa, pié d'boi la grandi. Bin, tout la shanzé, bin, lé bon, lé bon alor. Bin, mèrsi pou zot l'invitasion déza. Ah, de rien. Alor, Loulou, ou sa fé in afèr zordi, Nadine, zot, ah, ou sa fé in ot zafèr zordi. Oui. Hein ? Pou fé plézir Néla, hein ? Néla, èl voulé manzé in soté de boukané o zariko vèr. Ah bon ? Oui. É, ou lavé in anvi ? Ah bin, in anvi. I paré k'i fo fé atansion, bann fanm na zanvi. Ah, lé pa oblizé, koméla, bann fanm na zanvi in pakèt, mé i vé pa dir, hein. Non, i vé pa dir. Anvi ou kapris, nou koné pa. In ti kapris, in ti kapris. Voilà, hein. In ti kapris, oui. Non, mé parske kan... La kapris vien de Dieu, non ? La boush. Voilà. Ah bon, dakor. Kapris la boush. La boush, alor, pa de Dieu. Bin, an fèt, bon, nou va fé in ti poison zinzanm. Ouais. Hein, nou va éséyé a montré koman i fé in ti poison zinzanm. Ouais. É la, ou na poison la, la, poison. Sé dé filé de poison, alor. Filé de poison. Hein ? Ouais, é ladan, néna troi kalité poison, di amoin. Bin, na karang. Karang. Hein ? Kapitèn. Kapitèn. Kabo d'fon. É kabo d'fon, hein ? Voilà. É nou va fé in mélanz. Out poison zinzanm, ou fé avèk dé filé de poison. Filé de poison. Hein ? Ou pé fé avèk poison antié, hein. Voilà. Mé la, si nou sa fé avèk poison antié, nou gagnera pa dan le tan. Lé bon. Sera pa asé dan le tan. Hein ? Mé la, nou va bien dégisté. Lé bon. Orizine Madagascar. Orizine Diego. Ah, Diego. Sé in koin ke nou koné bien. Voilà, alor, lé bon. É Nadine, out boukané la, hein ? Oui. Moin la vi out boukané la ankor dan son sashé plastik sou vid, hein ? Oui. É sa, sé dé boukané ou di lar ? Sé plito lar. Hein, konm diré an bon kréol, sé du lard ou du cochon ? Sé bokou myé ke du cochon. Mé la, vien du cochon, non ? Bah oui. É o fèt, pou fé le truk, le ti kari ke Néla vé fèr, vé manzé, sa fé ke sé bokou myé de fèr avèk le lar. Ah bon ? Ouais. Parske o fèt, sé konm in janr de soté. Ah. Voilà, voilà. Ah non, dakor, dakor. Voilà, on va pas faire kari. Donk, in soté. Ah, sé pa in kari, sé in soté. Non, sé in soté. Dakor. In soté boukané. Je rectifie alors, parce qu'au départ, ma la di, c'était un kari boukané avec machin, mais c'est un sauté. In soté boukané ? Oui. Voilà. Mé i mèt tomat ladan, Nadine ? Non. Ah bin, gard la, nou fine pran in ta tomat, non ? Non, sé pa grav. Ou sinon, ou fé in kari avèk zariko. Non, bin, si ou di soté, alon soté. Bin voilà, bin. Promié foi mi antann, hein. Mé, koné pa. Ah, ou, bin, é zamé fé sa pou, ouais. Ouais. Bin, zistoman, la, mé o fèt, in pé sirpri. Bin, kan ou mèt boukané avèk zariko vèr, pou moin, sé pèrsonèlman konm in janr de soté. Ah bon, dakor. Voilà. É i fé soté avèk boukané, alor ? Oui, on met l'ail, son oignon, tout ensemble. Ouais. Et puis avec un petit, ben, on verra après. Mé bon, alor, hein, on va voir dans un instant, alor, hein. Voilà. Sa, sé in sirpriz, sa. C'est une petite surprise. Ah, dakor. On va voir s'il est bon, les bons. Donk la, nou la vi lé zariko vèr, hein. C'est la première fois qu'on fait, hein. Ouais, zariko vèr. Ah, voilà. Super, c'est la première fois en plus. Eh ben, au fait, c'est une copine à moi qui est sur Saint-Louis. Elle me livre des poulets. Elle m'a dit, ben, essayez ça. Ah bon ? Au lieu de faire kari, parce qu'elle a déjà fait, ben, c'est beaucoup mieux. Mé fé ali in ti koukou, alor. Oui, c'est, voilà, bonjour Chantal, c'est Nadine, gros bisous. Voilà. Ben, nou komans alor, nou sa komans par mèt le boukané bouyi. É sa, lé légim la, lé poivron, karot é tout sa. Tout sa pou, non, sa sé pou le poison zinzanm. Poison zinzanm. Dakor. Poison zinzanm. Ok. É apré, nou nora in ti sirpriz. Oui. An fèt, sé pa in sirpriz, hein. Nou sa mont azot fé in fo shou, mi sé pa koman i apèl sa. In omlèt, la. In omlèt. Ouais. Hein ? Ben, moin, ma fé in ot fason, moin. Lé bon, alor. Ma fé le mèm an ot fason. Mé i tonm bien parske mésyé Sangara Difé, i vien manzé midi. Ben, moin, mi sré kontan rankont ali. Konm li, li manz pa la viann, donk, du kou, voilà. Voilà. Hein ? Ok. Mé mi koné pa si li manz dé zèf, hein. Mi koné pa, parske lot foi, ma la pran in ti kuiyèr, ma voulu mèt dan sa boush, la kriyé, di amoin, non, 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 non. Non, li manz pa sa, non, na voir. Pétèt an karèm. An karèm. Ouais. Ouais. Normalman, na voir talèr. Ouais. Normalman, le zèf i vien de la poul, sa, non ? Hein. Sa vé dir ke sé poulé, non ? Ben, ki, mé lékèl lé bon ? Donk, i vé dir ke kan li manz dé zèf, li manz la viann an mèm tan ? Ah ben, normalman, oui. Ah. I vien de la poul. Ah, la, ou poz in késtion filozofik, ou la, hein ? Ah, oui. Ah, mésyé Sangara, kan sera la talèr, ou va demann ali. Ou demann ali, dakor. Ah, demann ali, ki de lèf ou de la poul lé sorti an promié ? Ok. Lé bon ? Hein ? Ok, alor, ben, nou sava, alor ? Ben non, parske la, fransman, moin, travay osi, ou la, hein ? Ah, la, la, la. Alé, la, moin, mi lé kirié de voir sa, parske sé promié foi mi antann parlé, koi. On verra. Boukané, ah la, alor. Soté boukané. Soté boukané. É konm koi la, mèm ou lé èk madam dopi lontan, ou aprann touzour dé shoz. É ben, madam la. Non, mé défoi, i pé avoir moin, atann, oh, défoi, i pé avoir moin de mové zidé, sa i trayi amoin, sa, non ? Non, sa, sé kopine Chantal, sa. Kopine Chantal ? Sa, sé kopine Chantal. Bon, mi fé konfians, mi fé konfians. Voilà. Sé èl, èl la di, moin la di, éséy de fèr sa an ti soté bien ashé fin, épi fèr sa konm in soté. Ah, bon, voilà. Sé Chantal. Oui, sir. Mé ou koné ke an kréol, la, hein, banna i di pa sé Chantal la fot, di Chantal lotèr. Ah. Ou koné kréol i di pa fot, di lotèr. Oui, di lotèr. Lotèr. Voilà. Ali lotèr. Si la pa réisi. Lé bon. Voilà. Non, mé pa réisi, mé mi kroi ke va réisi. Lé bon, alor. Mé ok, ben, nou atak, alor. Ok. Hein ? Alé, ben, tout de suite. Sé le mèm matièr. In zoli karay, sa. Sé in trè, trè bon karay. Sa, sé mon ti niès, mi fé in ti koukou. Hein. Li la tir sa, li amenn sa Maurice pou moin. Ah, de Maurice, sé sa, de Maurice. É mi remèrsi ali. Hein. Mé par kont, laba, Maurice, néna inn lé pli évazé. É sé le pli évazé, lé mié. Ah ouais, mé la, ladan, i fé kari, i fé tout zafèr, non ? Tout sa trouvé ladan. I fé tout ladan, alor ? Tout sa trouvé ladan. Hein. Ben, dan karay, son non i di bien karay. Karay, alor. Ben voilà, lé bon, alor. Out fé i pran bien, alor. La, sa va, par kont, sé in kaf alimé, pa malbar, hein. Sé in kaf rouz, la, alimé. Sé in kaf rouz, oui. Hein. Ben, é la, labitid, malbar, sa fé. Normalman, bann malbar i alim sa, sa va tout de suite, hein. Hein. La. Ah, ben la, lé bien parti, alor. Lé bon, la, sa va. Ben, lé bon, alor. La, ou sa mèt tout marmit bouyi, épi de lo dési, é apré, sa mèt boukané bouyi, hein. Boukané bouyi. Lé bon. Mé la, konm mi redi aou, hein, mi koné pa si listoir soté boukané la, mé promié foi mi antann parlé. Ah, dakor, alor. Ben, nou va dékouvèr ansanm. Nou va dékouvèr ansanm. Lé bon, alor. Ben, d'avoir dot shoz osi, li kash, non ? Ben, pétèt, sé ke pa son madam, sé pa, mi koné pa, moin. La, Nadine, nou la mèt de lo bouyi, é ou sa la boukané dedan, hein. Ben oui, parske avan ke nou sa va pran in ti trik, in ti, pa sa, in ti apéro. Ouais. Ben, on va mèt touzour le boukané bouyi. Omoin, konmsa, li kui touzour pandan ke nou, de lot koté, nou kui touzour. Voilà, apré nou gingn koz in ti pé. Lé bon. Voilà. Dakor, alor. É la, sé ou ki mèt le boukané ? Non, mé sa mèt pou fé bouyi, hein. Hein ? Ma mèt pou fé bouyi, apré nou va voir. Ou koup pa li, larg ali tout zot konmsa. Fé bouyi ali konmsa. É apré, nou va voir pandan son évolision koman li fé, koman fanm la i fé, parske avèk bann fanm, nou lé pa sirpri de rien, hein. Hein. Ben la, ou komans avoir pèr, mon nana. La, ou la pèr, la. Ma pèr, ben. Madam zordi i di aou konmsa, li gingn fé soté boukané, alor ke boukané, moin zamé manzé. Konbien de tan ou lé avèk li, zamé manzé soté boukané. Zamé manzé. É la, ou la pèr. Moin la pèr, donk, na dot sa i fé pèr amoin. Oté, bann fanm, i fo méfié azot pétèt défoi, hein. Hein, défoi, fé danzéré, fo èt touzour doseman. Gard, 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 banna lé loin, la, lé loin, lé loin, lé loin, lé loin. Défoi, bah, i fo fé atansion. Fé atansion. Ben, voilà, hein, kan i di aou konmsa, sa fé in boukané, troi ou la, hein. Ben. Demann ali dopi kan li aprann sa, avèk kisa li aprann sa, ou avèk ki sirtou. Avèk ki ? Ben, ousa li lé parti. Hein. Ben, nou va voir talèr, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mais ça va mieux, là, ça va beaucoup mieux. Oui, grâce à Dieu. Sa mèm, ma di, ben, la, mi pas partou, mi voi demoun, sa, moin lété Rodrig laba. Oui. Ma la retrouv Jeannette. Ah, madame Jeannette. Oui, ma la retrouv, ali osi, lé kansèr. Oui, oui, oui. Mé la, lé soulazé in pé. Ouais. Elle vient à La Réunion de temps en temps, il vient prendre des médicaments, traiter elle un petit peu ici. É an plis ke sa, lavé, nou lété la fèrm laba. Oui. Nana in ot moun i koné azot bien, in ti restoran la, la fèrm laba. Oui. Nou la manz azot. Ah bon ? I apèl Mélanie. Ah. Èl di, donn son bonzour a Jean-Claude Vaquier la. D'accord, ben oui. Non, mésyé Sangara l'arivé. L'arivé. É atann, ben zordi i fé, oui. Mésyé Sangara fine ariv shérif koméla. Agard sa. Ben, kosa i ariv, ou la shérif, mintnan ? Pa ninport kosa. Hein. Sa dopi lontan, sa. Hein. Ben. Ou té shérif ? Ben, demann mon kouzin. Ah. Néna in bonpé zafèr ma la fé dan ma vi, demoun i koné pa. Ah bon ? Ou té shérif dan out vi ? Ma la mont ali. Hein. Ma té amenn bann gri élèv 100 tonn la. Hein. Ma té amenn sa, ma lavé sa, le chef de centre la donn amoin in papié konmkoi ma la lotorizasion de konduir sa. Ah bon ? Ouais, tout sa la, ma la fé. Lé bon, é sa, é ou la fé gingn, ouais, in méday de shérif, in étoil de shérif. Ah oui. Ah. La, parske mi koné inn dé zafèr. Hein. Bin, kan ou koné inn dé zafèr, ou lé shérif. Ah oui. Hein, le shérif, ou koné, o Zamérik laba, sé in pé konm, mi di o Zamérik, moin, hein. Ah. Oui. Hein, pou pa dir an Amérik, parske na bonpé dé Zamérik, na bonpé de péi, hein. Ouais. O Zamérik laba, le shérif, lé in ti pé konm a La Rényon ou an Frans, le mèr. Ah, dakor. Le mèr, sé le shérif. Dakor. Oui, sé li ki komann le patelin. Le distrik, ouais, le distrik. Ou, ouais, ou la vil, koi. Ouais. Hein, voilà, hein. Ouais. É ou avèk out zétoil la, ou komann koi, sa ? Omoin, sé pa moin. Mi di pa moin lé tré for, hein, mé pou sak mi koné, mi rann demoun sèrvis, demoun lé kontan. Voilà, voilà. Donk, ou lé in pé shérif. Donk, li mérit son zétoil. Voilà, li mérit son zétoil, hein. Li mérit son zétoil. Néna in pé zot zétoil laba an Amérik osi, hein, dési le planshé, apré o sol, hein. Ouais, ouais, ouais. Kan lé star la, hein. Mé ou na out zétoil osi. Ouais. Voilà. Mé bon, an tou ka, bienvenu. Mèrsi, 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 Jean-Claude. Ou lé pa ni tousèl, parske zordi ou lé osi avèk Valère. Ah, Valère. Hein ? Valère. Valère, ou la ramèn mésyé Sangara, alor ? Bin ouais. Ah, Sangala. Non, Sangara. Sangara. Tourn le R, le L. Sangara. Sangara. Sangara, Sangara. Fo tourn le R, konm an tamoul. Fo tourn le R, le R. Ba ouais. Mé bon, alor, bin, nou artrouv in instan, alor. La, li la arivé avèk son dé révolvèr. Ah. Mésyé Sangara, li ésplik poukoi li di Sangara, pa Sangala. Ah bon, poukoi, ou koné, ou ? Tamoul, moin té koné pa, mé de Sangala dirèk. Se mo-la, tamoul, li di aou Sangara. Le R lé prononsé konmsi ki fé konmsa. Rr. Ah, dakor. Ra. Donk, ra. Sangara. Sangara. Non, bien. Sangara. Sangara difé. Sangara difé. Péna dolo pou tinn. Péna dolo pou tinn. Mé la, mésyé Sangara, kan mèm. Ouais. Konmsa. Bin, son zétoil la, si banna i mark anou, gingn défann anou, la. É gingn, kisa i mark aou ? Banna loi isi, banna pli fèb ke ou, parske ou lé zétoil. Ah, bin. Bon. Son zétoil i marsh pa isi, sa. Ouais, ouais, ouais. I marsh dan in ot monn. Son révolvèr, sé le... Non, non, moin pa bezoin révolvèr, moin. Ah bon ? Ouais. La parol. La parol solman. I fé dé shoz, i réisi. Mi pé fé bonpé de sa pou fé rann demoun sèrvis, mé demoun lé kontan. Hein ? Bin, moin, mi lé kontan pou sé moun-la, mi lé kontan pou ou osi, parske moin la touzour vi aou rienk dan télé. Mé la, zordi, moin la oir an vré. Bin. Sé in plézir. Bin la, Nadine, la, ou prépar le bann zariko vèr, la. Voilà. Au fait, Jean-Alain va occuper toujours les trucs, les ingrédients pour Pascal. Ouais. Et puis, ben, moi, mi occupe toujours les haricots verts. Lé bon, alor. Hein ? Voilà. Dakor, alor. É ou lé koi, ou la, ou dan lévié ? Moin, mi nétoy. Ah, ou nétoy ? Bin oui, mi nétoy. Ouais. Nétoy touzour. Ah bon, alor. Bin, lé bon. Sa, ouais, pou Jean-Alain, moin. Jean-Alain ! Bien pou... I paré aou spésialis légim. Hein ? Pa spésialis, mé mi koné fé. Ou koné fé ? Voilà. Hein. Jean-Claude, koné kosa yèr soir la fé pou nou ? Hein. Pat tagliatelle. Ah bon ? Eh bin, sa, spésialité osi, sa, pat tagliatelle, la. Bin, au fait, li travay, Jean-Alain, bin, di ali, dans une cuisine centrale. Ou travay Travay in pé an kuizine, oui. Cuisine. Avec l'AFPA, hein ? À l'AFPA. À l'AFPA. À l'AFPA, alor. Oui. Lé bon, alor. Loulou, ou sé pli sha ? Non, non, an fèt, non, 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 non. Ah. Sa sé pou nout trik, sé in koté, sa, hein. Ah, lé pa pou le boukané, sa ? Non, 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 non. Sa pou in not trik pou mésyé Sangala. Ah. Koman i di Sangala, Sangara ? Sangara, di ou. Sangara ? Sangara. Ouais, pou li, sa. Sangara. Ouais. Sa sé pou mésyé Sangara. Oh, mésyé Sangara. Donk, ou fé apar sa. Apar sa. Li manz pa de viann, li. Non. Li manz pa tout zafèr. Pa tout zafèr. Ouais. Mé la, kan li di konmsa, li manz pa viann, non, pa poison, sa vé dir li manz karèm. Poison, li manz. Poison, li manz. Koman poison, li ? Mé poukoi ou fé sa pou li ? Non, pou mèt dan le... Fé ali plézir. Ah, dakor, ok. In ti sirpriz. Ah, li fé plézir. Oui, li fé plézir tout le moun. Oui, la, zordi, li fé plézir anou tout. Voilà, tout. Lé gayar. Lé super. Bon, mi manz pa tro, mi gout, gout pa tro, moin. Gout tout, gout tout. Manz pa tro. Manz pa tro, parske talèr, imazine, ah, Loulou la fine prépar in pakèt zafèr, nou gingn pi manzé. Voilà, parske apré, la, mi sa prépar in ri, in ti pé su koté. Sé la baz ke le moun i doi savoir pou fé in ri kantonné. Ah bon ? Ah, bin, lé bon, alor. Hein, sé la baz, hein. Na rogard sa. Voilà. Ok, alor. Voilà. Bon, mi lès azot la. Le kouto fine repasé, lé bon ? Li koup bien ? Bon, fo koman fé manièr, la, pou... Bin, fo demann Jean-Claude koman i fé. Bin, Jean-Claude i koné itiliz sa. Sinon, néna le pilon. Ah, koman i fé, le pilon ? Kouto i koup bien. Sé bon, hein. Sa va ? Sé bien, fé bouyi promié lo la, ma pou zété, hein. La promié lo, le boukané, ou zèt, hein. Hein, mi fé bouyi ankor in ti pé. Ouais, ouais. Omoin, konmsa, i anlèv tout le salé dedan, la. Ah. Anfin, plis ou moin, hein. Lé bon, alor. É apré, nou lès fanm la. Ou koné bann fanm lé for, mi koné pa dan koué, in. Ah. Ah oui, ékout, madam, in, apré, out kaz la, mi rant pi dedan, moin. Non, non, kan la kaz, di pa moin, la pèr amoin, la pèr amoin. É bon, ou koné, ah bon, ah, ou. Bin. Lé bien ? Bien. In. Dimansh. Santé gramoun ? Bin, lé bien. Bin, sa va, bin, Edwige, koman i lé ? Bien. Bin, sa va. Konm in dimansh. Konm in dimansh ? Ah oui. Ah bin oui, mé sété konm in dimansh. In, rant azot. Oui, ou koné Bernard Houdon ? Bin, o fèt, mi koné pa li, mé mi aprésié bien tout sa kuizine k'li fé. Mé pourtan, ou lé Sin-Lwi, ou ? Bin, pa Sin-Lwi. Hein. Grand-Bois. Grand-Bois. Ouais, et je travaille à Saint-Louis. Ah ouais, bin, mi aprésié son kuizine, moin, par kont. Ah bon ? Sé vré. Ma pa gouté, mé ma vi, mi di, sèlman, sé in malbarèz, son manzé i doi èt super. Ah, dakor. Sé bien, mèrsi bokou. Malbarèz, manzé toultan lé bon. Oui, oui, oui. Ah, ouais. Ok, parske, non, mé... Bonjour, santé. Ah, la santé, bien. Ah, ou koné bien, alor ? Non, ma vi ali dan télé, moin lé kontan oir ali. Ah. Bin. Ah bon ? Bin, li di malbar, li gingn bien fé komanté, donk nou gingn pa la. Ah, non, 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 pa di sa. Ah, sé promié foi osi ? Zordi, ah, le shérif ou koi, ba ? Na pa ninport koi, sa, hein. Sé koi sa, alor ? Sa lé pa in afèr, in plastik, sa, hein ? Brikol, kékshoz konmsa, sa. Eh, gard la, la mi tini ou tranm. Non. Pankor fé rien, moin, la. Non. Mé mi tranm, mé sé ou ki la pas sa, la ? Ah bon, la. Ah, si, si, Bernard. Bernard. Sé sa, gars, ou rapèl kan Bernard la fé bishik pov, ou ? Ouais, bishik pov, di ka bishik pov, nana. Hein, bishik pov. Ouais. Hein. Sa, kan sé kari konmsa, la. Manzé kaf, koman i apèl sa ? Ou pé dir vréman, la pa, sa, lé pa posib, sa. Ah. Sa, sé kékshoz, vréman, fo demoun pran rien mèm. Ah, ou lé pi rien fé. Fo manz in afèr konmsa, hein ? Bernard. Ou la manzé, non, pès ? Ouais. Ou la manzé ? Ouais, mé bon. Oui, manz, oui, oui, oblizé manzé. Kèl zétoil vréman, sa ? Hein ? Kèl zétoil vréman ? Ah, sa, sé... Ou oi pa kosa lé marké isi ? É si ou la bezoin moné, ou sa oir ali. Ah, mé sé bon, kan ou la di dan kroizé, dan loin, dan kann, tousa la, moin, sa pa sa, moin. Mé dan moun, sa va, moin, troi pèrsone di parti. Moin, marmay laba, Lil Moris, li la parti, li la fé. Li la fé, é li la parti an Anglétèr apré. Li la parti viv laba. Oui. Bin, kan pou 20 an, mé li la parti viv laba. Ah oui, parske duré 20 an apré. 20 an apré. 20 an apré, mi koné pa. Koné pa. Mi koné pa. Mi donn aou kékshoz, ou i fé, mé pandan 20 an, tout sak ou la bezoin, ou nana. Hein. Ou la bezoin larzan, ou la bezoin manzé, ou la bezoin boir, ou la bezoin voyazé, ou la bezoin ninport koi, bezoin madam, tousa, ou nana. É 20 an apré, mi koné pa. Ah ouais. Kan ou nana in viann pou fé kui, la viann lé dir. Kosa ou i fé ? Kèl kalité viann ? Pou mèt dedan, pou fé kui ali tann. Kèl kalité viann ? Ninport kèl, sé dir. Si sé kabri, mi mèt fèy mang. Fèy mang. Si sé kabri. Ouais. Sa i rann la viann la bien tann. Pa bien tann, bien tann, mé li va amenn ali. Non, mé moin, ma di aou in afèr, moin. Oui, mi aprann. Ou koné kosa i fé ? Ou pran boushon boutèy shanpagn la. Boushon lièz la. Oubien boushon boutèy de vin. De vin, oui. Ou i mèt boushon lièz la dedan. Ou va vit fé kui. Ou va oir. Gou lièz, non ? Non. Ou va oir tout manzé, tout viann ou la fé kui, tout kari ou la fé kui. Ouais. Inpékab é bien kui, la pa dir rien. Ouais, ouais. Boushon lièz. Ouais, boushon lièz. Ouais, ou la zamé antandi sa, ou ? Non, mi koné, mèm mon paran té mèt boushon lièz pou... Mé koman i fé avèk sa, moussa, la ? Shien, rant dan la kour. Ma boush lé plin. Bin alor, lé pa grav, fé parl la boush plin, non ? Li pa parl la boush plin ? In pé tro plin. In pé tro plin, la. An fèt, sé Edwige ke la fé samoussa pork. Ouais. Épi, li invant son ti trik o poulé osi a koté. Ah ouais, konm dé ti ravioli frit, hein. Voilà. Donk, ah ouais. Bin, Edwige, li èm bien zafèr konmsa, li, hein. Bin, li fé, prépar touzour in ti apéritif. Mèrsi bien, Edwige. Ah, pa de koi. Ah. Lé vréman, lé ékselan. Lé ékselan ? Ah, oui. Ou la gouté ? On mange souvent le samoussa, mais c'est la pâte que lé croustillant. Ah. Ouais. Eh, ou la di konmsa, ni la invit Edwige pou ni manzé avèk nou. Oui, parske mi voulé. Kari. Oui. Eh, poukoi ? Non, sé pa késtion gou mon kari, mé mi té anvi voir, eh, sé ki. Ah. Voilà, mé mi voi, sé in fanm formidab. Edwige. Ah ouais. Ant malbarèz la, zot i antann bien. Oui. Ah, ben, heureusement. I antann, i antann. Non, mais au fait, kan nou parlé, kan on voyait dans la télé, tout ça, mi di, Pascal, on dirait c'est une super femme, hein. Et même Bernard, hein, mé mi di, ke la fason li lé, tout ça, ben, lé extraordinaire, voir ces gens. Ah, bon, alors. Ah, mé sé bien konmsa. Voilà. Hein ? Alors, koman i apèl sa, nou, la solidarité féminine oubien solidarité familiale ? Malbarèz ? Oui, plutôt malbarèz. Oui. Non, mais pas féminine, hein. Ah, lé bon, alors, ok. Donk, Nadine, la ou la pou koup le boukané par ti morso. Voilà, mi di konmsa ke, pou ke nou ash in ti pé fin, pou ke i resanm in ti pé, in ti truk à la chinoise. D'accord. Mais au fait, sans, comme c'est pas créole, hein. Pas de tomate, tout ça. D'accord. Voilà. Ok. Lé sho, lé sho. Ah, lé sho. Lé sho, lé sho. Voilà. Oui. Ou lé konsantré dopi talèr. Ah ben oui, fo konsantré, oui. Hein. Sinon, i... Kosa ou di amoin ? Fo alé dékonsantré. Non, li lé trè konsantré konm le lé konsantré, la. An boit. Ah, d'accord. Ben, mé sé bien, osi fé ti blag konm la, donk. Ah, ben, i fo défoi, hein. De tan zan tan, la. Ah, ben, i fo. Hein ? Ah, oui, oui. D'accord, la, ben, bien savoir, li, moin, Jean, la. Oui. Bon, ou na vréman bonpé de min, ou ? Oui. Hein. É sa, ou fé sa tou lé zour, toultan, souvan ? Oui. Hein. Toultan, ouais. Sé Nadine fatig aou ? Ben. Ah bon, Nadine la pa di konmsa fatig aou. Ben, la foi sé Nadine fatig amoin. Hein. Shak foi li ariv la mézon, Jean-Alain, ah, ou fé kuizine pou nou ? Ben, i fé ke sé li ki fé. Ah bon ? Ben, apré, ali, Pascal, ali i fé légim. Ah bon ? Épi Pascal i fé lo kari apré. Ah, lé bon, alor. Oui. Eh, nou, la fine koup boukané, la, la pa di amoin rien, la koup boukané, la. Mé la, fine fé. Ah, ni la fine filmé, alor. Fine filmé. Bon, fine film lo boukané, alor. Ben oui, nou té in ti pé okipé laba, mé la filmé, ouais, ben. Konm néna bonpé de moun, fo ke sa koz in ti pé avèk zot osi, ben, mi konpran. Fo pa fé tro mal élvé, hein, épi la, na dolo sho, poukoi sa ? Ben, dolo sho la, la. Ah. Hein. Sa fé sho lo légim. Ah, d'accord. É pou mèt tout de suit dan lo froid. Ah bon, sho tout de suit, apré mèt lo karay ? Oui. Non, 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 mèt dan lo froid. Lo froid. Koman i apèl sa ? Pou sézi, mé non, sa, non ? Hein. Koman i apèl ? Ben, mi koné pa, moin. Sé tro sho. Hein ? Ou pas du chaud au froid, hein ? Voilà. Voilà. Donk, i nora dé résipian pou mèt lo froid dedan ? Oui, voilà. Avèk du dur. Pascal, sé poukoi égzaktoman ? Avèk du dur, sa ? Voilà. La, ou la nétoy in ti pé lo poison, la. Oui, mé la, in ti pé a lo. Parske konm i di, i koné pa kèl min demoun la toush ali. Voilà, hein ? La, in ti pé vinèg. Ouais, parske néna in pé demoun, la min lé, la pa tro lavé lo matin. Mé momon la lavé, Jean-Claude. Non, mé li la pa di sa pou ou. La, ki la di sa pou li, non. Ah ben, avèk ou la, la, on sait jamais, hein. Non, mé tout zafèr, fo nétoyé, fo lavé, parske ou koné pa. Dézinfèkté. Voilà, apar si sé ou la parti kas dan lo zardin, oubien sinon sé ou parti pèshé. Eh ben, au fait, aujourd'hui, nou la pa parti dan lo zardin. Ou parti dan lo zardin, pa parti ? Non, ben, lavé tout sou la min. Ben, lavé tout la. Ah. Voilà. Ah, si, pétèt nou va rod in pé piman talèr. Ah oui, piman. Alé, nou va rod in pé piman, alor, hein. Donk, mi ranpli in pé dolo. La, ou koup lo poison, la, hein. Non, la, lé bon konmsa. La, lé bon, alor. La. Hein ? Moin, mi ranpli in pé dolo pou Loulou. Parske li la di li sho, é apré li mèt tout de suit dan lo froid. Li sézi. D'accord, donk sa sé lo froid alor, hein ? Voilà. Donk, in téknik sa alor ? Ah, ben oui. Ben, nou koné pa, nou va aprann. Aparaman, in téknik, hein ? Ben oui. Lo froid, li mèt pa si lo fé sa alor, hein ? Non, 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 non. Ben, dolo froid, si mèt si lo fé, apré li sra pi froid. Non, mé la, lé normal. Lé normal, lé lozik. Hein, lé lozik. Donk la, ou la trouv dolo sho, é apré ou pas dan lo froid. Voilà. É la, moin néna in problèm. Ben, moin néna, ouais, tout de suit, ou konpran ? Hein, ben oui, ou koné sa, bann la vi son kozé dèrièr. Hein, oui, sa mèm. I voi tout de suit ke sé pa in malbar, la ligne de feu sorti. Ou konpran kosa mi di aou ? Sé pou sa, koman... Kèl fis, kosa sa fé ? Non, mé toultan ou di sé in malbar, la ligne de feu. Ben, zordi, on diré non, hein. Ankor. Ah, mé i boukan tro. I boukan bonpé. Ah. Mé lo fé lé pa bon, lo boi pa bon. Ah, dan lo boug, la min lé pa bon osi, non ? Ah, ben, mi koné pa, mé... Doi li lé bon pou ot shoz, mé pa tro pou la ligne de feu. Mé, sé lo boug la alimé, lé pa bon. Sé lo boug la alim de fé, pa bon ? Ah. É se matin, ma di aou sa, in. In. Ma di aou, kan ou ariv la, atansion, mon katoman pou d'fé, in, sé in kaf la lim d'fé. Ma di aou koman, in. Bin ouais, di amoin. Amèn son karay, amèn son marmit. Li amèn son marmit, li. Mé sa, son gran marmit èksprè. Marmit i sort Moris la. Sé sort Moris la, in. Sort Moris, sort Moris. Sort Moris ? Bin, èl la di konmsa ke... Ah, bin, la bon marmit, on diré. Oui, la di konmsa, li va amèn pou nou osi. Ah. Bin, mé mi koné pa, pétèt apré li va oublié. Li oubli pa, li. Li oubli pa, li. Ah, le loup, kan li di in afèr, li fé, li amèn. Lé bon, alor. Ok, alor. Lé bon. Si li oubli, moin fé imazine ali. In kou d'fil, nou di ali, oubli pa nou. Le poivron, in. La, le poivron, la, in. Voilà. Ou shot, sétadir ou mèt dan le shot konmsa, tout de suit, konmsa. In éléktroshok. É ou néna in zoli pasoir, bin sa, zot i fé amèn sa la isi la, non ? Ah, ou fé kali, Nadine la fé aou kado sa ? Non, mé li la fé amoin kado, mé li la fé amoin pèr, Jean-Claude. Kosa ou la pèr ? In ? Di amoin, kosa ou la pèr ? Gard koman li la fé sa, kari sa la fé la. Ou mèt dan lo froi tout de suit, in ? In ? Lo sho, lo froi, tout de suit, tout de suit, konmsa, alor, in ? An fèt, si ou vé, li va gard son aspé krokan. Ah, dakor, alor. Konmsa, alor, in ? Voilà. O sho, lo froi. O sho, lo froi. Lé bon, ou koné sa, ou ? O sho, lo froi, tout de suit, konmsa. Ma zamé fé. Li doi èt konmsa mèm, mèm. Lo mèt lé la, in. Lo mèt lé la ? Sa lo mèt. Sa lo mèt. Ah, lo bonom i kroiz lo bra la. Ah, ou kroiz lo bra la. Eh bin, é pi alor, lo mèt laba Sin-Lwi, alor. Oté, sa domoun Sin-Lwi, sa, in. Té, Bernard, ou fé, alor ? Ah, si, si, si. Jean-Alain, dopi talèr la, out tèt lé bésé. Néna lontan mi ariv atir la, mi gard aou, out tèt lé bésé mèm. Koman la fé donk ? In, aou kan ou travay, ou travay, ou, in ? Ah oui. I plézant pa dan travay, ou, in ? Ah non, i plézant pa. I plézant pa dan travay, in ? Ah oui. In, é la, kosa ou fé avèk zinzanm la, ou la ? Ah, koi ? Pran ali an ti dé, alor, in ? Ah oui. Ah. Ah non, mé li tay bien, zinzanm la, in ? Ah ouais. Sé in tiyo Galva 15-21, di, ou vé pa tiyo Galva 15-21, ou ? Bout an gol. Bout an gol. Koman i apèl, Nadine ? Mon papa i dizé bout an gol. É amoin, moin la antandu. Lo tiyo i alim de fèr avèk la. Oui, sé bout an gol. Gingdol, nou té di gingdol. Mé mi antann dan la télé, sa i di landol. Ah bon ? Gingdol. É amoin, moin la antandu di konmsa, kalimé. Oui, si, mé lo kalimé. Trap kalimé. Ah, mésyé Sangara. Kalimé, sé kalimé de la pé, sa. Non, mé la di trap kalimé, vréman. Sé sa, i apèl pa kalimé, sa. Non, nou, tamoul, dopi lontan, té di oudangol. Oui, oudangol. Oudangol. Mé té, anou, kréol, té di kalimé. Jean-Claude, anou té abrèj, nou, nou di bout an gol. Anou pli zoli, nou. Anou tchoutchout. Ah, li lé trè. Bin, anou sou. Ah, ki fason ? Ah, tchoutchou. Ki fason i fé sa ? Lo dernié morso la. Ah oui, sé vré, sé vré. Bin, donk sa, mésyé Sangara, lo tiyo la, la, té sou dedan. Lontan, té la konmsa. Pou alimant fé, sa mézir té mont. É donk, son non, sé koman ? Oudangol. Oudangol. Sa, oudangol. Ah. Tamoul, i di sa, oudangol. Ah, bon. Ouais. Dakor, alor. Mé mintnan, nou koné, nou va dir oudangol. Oudangol. Voilà. Nou di pi tchoutchout, alor. Vivi. Eh, ma fine oubli sa, moin, domin. Ah, domin, mésyé, nou koné pi. Non, oudangol. Na plizièr non. Na plizièr non. Bin, i apèl kalimé osi, lontan, di trap kalimé, trap in kou kalimé, sou sa va. Mé atann, mésyé Sangara, sa i fé in kou, la. Ouais, rogard koman i fé. Ouais. La. Non, mé sirtou lo fèr pa pran. Alé, souf. Oudangol. Laba la, kafé. Ah non, i alimant la, lé bon la. Ah oui, mé kan néna la brèz, ou fé dedan. Non, i fo fé zot marmit, la. Eh, ou la vi de fé la, koman i pran mintnan ? Li néna lafèr, in. Oudangol. Néna dolo pou tann sa apré ? In ? Néna dolo pou tann ? Néna dolo pou tann. Sangara, mésyé Sangara di fé ? Péna dolo pou tann ? Lo fé lé alimanté par lo souf. Oui. Lèr. Oui, lèr. É i fo lèr osi pou atann lo fé. Oui, sé vré. Talèr, li la poz amoin in késtion. Ou koné poukoi ? É sé la ma la konpri. Ouais. I fo ke touzour avoir lo souf. Ouais. É i fo pou fé souflé, lé vré. Fo lèr. Kan ou na in lanp dovan ou, kosa ou i fé ? Hein. Ou souf dési ? I tinn. Ah bon ? Nana pou alimé, é nana pou lo souf, i tinn. É sé lo mèm lèr ? Ouais. Parske i sort la. Avèk lo mèm lèr, li fé tinn de fé. Ou pé fé konmsa osi. Ah, mé tandis ke dakor. Ou pé, Hein ? Donk, sèt Néla la di, lé pa vré, alor. Néla la di, i fo malbar pou alim dofé é kafrine pou étinn. Bin, sé ou sa, toultan pou di ou lé malbar, ou i alim, ou i alim. Donk, la di aou konmsa, sèt i souf dési dofé, é bin, lo souf osi i étinn. Bin, sèt, si mésyé Sangara i di, i doi èt vré. Mé aou la malbar, la proshèn foi, mi vé pi antann aou di konmsa, sé ou, sé ou, sé ou. Ou la vi, sé pa ou, hein, sé out souf. Donk, nou tout i gingn. La pa rienk lo malbar, nou tout. Mi plézant, dopi dé zané, mi plézant. Ah, bin, amoin, ma konpri, moin, mé aou di sa tou lé zour. Eh, aou pa di sa, plézantri. Ah. Zantan, Jean-Claude ? Hein. Kèl présion dolo i gingn étinn dofé ? An kantité dolo. Bin. I fo dash 8, tousa. Ouais, dash 8. Ouais. Hein. Mé kèl dolo i étinn in pui pétrol ? Na dolo ? Sé pa dolo. In pui pétrol, kan ou fé na dolo, i étinn ? Non, i étinn pa. Ou la vi boug la invant in katapila, la invant in ta dinamit dan in katapila, i larg dan fé la. Voilà. Boum ! Sé la présion. Déflagrasion. Ouais, déflagrasion. Déflagrasion. Sé li ki souf. I fé lo souf, i étinn. Voilà. Mé dolo mèm, i gingn pa étinn in pui pétrol. Mèm si Sangara, domoun i ékout anou la toultan la, i di, té, koman sa sé fé ke mésyé la, i koné tousa, tousa, tousa ? Kèl kiltir zénéral ou néna ? Bin, in bonpé, in bonpé, in bonpé, in bonpé. Néna, ba, moin la antann di bak plis 10, mésyé Sangara néna. Hein ? Bin, néna, mé moin antann, bann marmay la, sa di, mésyé Sangara néna, Farid la di, mésyé Sangara néna bak plis 10. Bin, moin di, on va faire. Hein. Moin la apri bonpé de shoz. Hein. Moin la boukiné bonpé, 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 bonpé. Sé pou sa mi koné bonpé zafèr. Hein. Hein ? Kosa la arivé ? Bin la, i di la pou éplush lo shoushou. Hein. Shoushou pou mèt dan koi sa ? Dan poison zinzanm, non ? Poison zinzanm. Donk sé banna di ali, hein. Ah, ah. Donk Edwige i koné, konm moin, hein, li gingn pa rès asiz, li fo li donn la min. Fo li donn la min. Donk sé pa Edwige ki fé kui manzé zordi, sé banna, mé Edwige i donn in kou d'min. Voilà. Donk la di ali, éplush shoushou. Ah oui, èspèr pa kui. Èspèr pa kui. Èspèr pa kui. Ou la vi ke banna la mèt la poud maniok su lo poison ? Ma pa vi, moin. Ou la pa vi ? La mèt in ti pé la poud maniok dési avèk in pé de poiv. Voilà. Ou la vi, néna in ti pé de sèl, poiv, épi in pé la poud maniok. Voilà, nou di parske néna défoi i suiv pa tro, hein. Ah, an parlan d'aspèrtui la, hein, ou koné kisa la invant l'aspèrtui la isi ? Non. Sé Alain Bénard. Alain Bénard. Hein ? É la, Alain Bénard, bientôt, li vien fé la kuizine pou nou la, alor. Oui. Hein ? Ouais, ouais. Bin, bientôt, li vien fé in afèr pou nou. Sé li i fé kui lo manzé. Sé li i fé kui, sé li i port la piès. Oui, parske li la di aspèrtui, aspèrtui, mé li vien pa an aspèrtui, li la. Voilà. Li vien fé kui. Li vien fé kui. Ouais, bin, nou atann ali, lo tan de pas ali in kou d'fil, in instan, li ariv. In instan, li ariv, ah, li. Vit fé, li. Bin, hein, an plis, li va gardé kosa li fé kui. Ah, li mèm va shoizi, li va di anou. Mé bon, apré, pétèt li va ésplik anou ankor in ot ti ékspresion. Parske son ékspresion aspèrtui la, la travèrs, nou la vann sa, nou la vann sa. Nou la vann, nou la vann. La pas dan, la pas dan loséan Indien, la parti partou sa. Bin, aspèrtui. Ah oui. Hein, Edwige, mintnan lo mo aspèrtui la, lé koni partou sa, non ? Oui. Hein, a shak foi, in moun i ariv isi. Hein, zordi, mé aspèrtui, hein, ma pa ni fé kui manzé, ma ni fé aspèrtui. Voilà. Moin, sa fé frit lo poison, hein. Sa fé frit lo poison, hein. Ouais, la ou la mèt in ti pé de poud maniok dési. É Jean-Claude, lé touzour moin mèm, li lé a koté de li, hein. Bin oui. Apré, li di amoin sesi, sela. Non, talèr. Ouais, la di konmsa, na kont pou rann aou aswar la, kont. Ouais. Hein ? Talèr, nou va oir sa. Voilà. Talèr, nou va oir sa. Talèr, nou va oir sa. Ah, sa, nou rann zot kaz avan, hein. Oui, oui. Hein ? Mé apré, ou koné, kan li ariv la, Jean-Claude. Hein. Alor la, pas in super zourné. Hein. Ouais. Li lé dou, li lé dou. Li lé dou apré. Oui, li lé dou. Mé sa, sé parèy tout bann boug sa, i komans dovan, mé dèrièr apré. Apré, dèrièr, li lé dou. Ah, ouais. Ouais, ouais. Alor, apré, vien mèt de luil su lo fé, hein. Mé mèt pa de luil isi, fé, moin la. Ouais. La, di amoin sa. Eh, la, donk, la, li kol pa o fon, la, hein ? Normalman, non. Normalman, li kol pa o fon, hein. Si fanm la bien préparé, hein. Ah. Si èl la bien préparé, sa i kol pa. Ah bin, sé ou la mèt de luil dedan ? Non, mé luil lé bon, li. Ah. Mé apré, li la mèt son produi, la. La poud maniok. La poud maniok. Hein ? Bien, la, kan nou oir sa la, hein, fé pans amoin in klip malgash ke néna la kot aktièlman. Demoun i èm bien, hein. Ah. In super morso, hein. Ah. Lo marmay i apèl Daddy Love. Ah. Ou la vi se morso la, ou la vi zot koman i èm morso la, hein. É dan son klip la, li avann dofé konmsa, hein. Lé bien morso la, hein. Bin. Avèk in vash la, dan la vash la, hein, ou la vi lo klip ? Oui, bin la. Bin la, li fé rapèl anou kan li vien marié, la vésèl, ou fé kui ti manzé, ou lé tousèl. Té gayar se morso la, hein ? Oui, ah oui. Nou va mèt sa an klip de la semèn dernièrman. Pi apré, Daddy Love, nou na linprésion ke dan lo morso, bann morso ki bouz bokou, mé sa, gayar morso, ouais, gayar morso. Lo klip lé super bien fé osi, hein. É nou rekoné Daddy Love dan in nouvèl vèrsion, dan in nouvo konsèp de sa mizik. Tout à fait. Hein ? É i plé bokou, hein ? Ouais. Hein ? An réalité, lé vré sa ? An réalité, mi koné pa, moin, fodra nou demann ali, hein. Bon, bin, Daddy Love, anvoy amoin in mail, ma demann aou la proshèn foi, hein. Mé bon, hein, néna i apèl amoin laba, mé sa va vitman, hein. La, kosa ou fé la, Nadine ? Alor, la, nou, sa va fé in pé. Lo boukané, hein. La, ou fé frit lo boukané, hein. Mésyé Sangara, li poz amoin in devinèt, la. Ouais. La di amoin kosa i mont, i désann pa. Ah. Mi di, bin, mi koné pa, moin. Di amoin, si, néna isi. I mont, i désann. I mont, i désann pa. Ouais. Hein. Kosa i mont. Voilà. Kosa i mont, i désann pa. Kosa in shoz. Alor, la shoz, sé la fimé. La fimé ? Bin oui, parske lé sho, i mont, i désann pa, li. I désann pa, ou la fimé. Bin oui, bin oui. É kosa i désann, i mont pa. Ah, la, mi koné pa, moin. La pli, la pli. Mé dolo. Ah, la pli. Dolo, ou anvoy dolo anlèr atann atèr. Ouais. Ouais. I mont anlèr, i désann atann atèr. É la fimé, lé inportan de dir ke la fimé i mont, i désann pa. Ouais. Sé pou sa ke kan néna in insandi, hein, sa sé in ti konsèy. I fo bès la tèt atèr kan ou lé dan in imèb, in batiman, kan néna lo fé. Fo évité ke... Fo évité d'èt asfiksié par la fimé, hein. Par la fimé. Ou respir lèr froi ke lé o sol, hein, é si ou lèv la tèt, ou risk d'avoir la fimé dan la figir. Ou risk d'èt asfiksié. Voilà, avèk du gaz karbonik, gaz karbonik, hein, dioxyde de carbone, par égzanp. Ouais. É donk, sé pou sa ke lèr sho i mont touzour. Touzour. Sé pou sa ke néna lé vantilasion ot é lé vantilasion bas dan lé mézon. Ouais. Akoz de se famé èr sho ki li mont in ti pé. É pi apré, tout le moun i koné lé mongolfièr. Ouais. Lé mongolfièr, i mèt de lèr sho dedan. Ouais, i mèt de lèr sho dedan. Pou monté. É pi pou alé. Ouais. Bon, nou fé in ti koukou o frèr mongolfièr. O frèr mongolfièr ? Bin. Oui. Oui. Ah. Bin, nou la invant sa. Ah bin oui, sé frèr mongolfièr ki la invant sa. Bin, sé lèr sho dan le balon pou déplasé, pou alé d'in landroi a lot. Voilà, égzaktoman. Bon, bin, moin, mi profit pou fé in ti koukou a mésyé, madam Vira Patrin de Saint-André, la kroiz amoin dan konpagni Chouchou. Ah. É bin, i rogard toultan Kanal Austral. Donk, nou di azot in gro koukou é mèrsi de zot fidélité. Dakor, hein. É moin osi, mi fé in koukou a Jeannette de Rodrigue. L'île Rodrigue, Jeannette. L'île Rodrigue, Jeannette. Sé in madam formidab, sa, hein. Ah oui, inpékab, inpékab, inpékab. Hein. A Jeannette. É a Mélanie osi, le ti restoran La Ferme a l'île Rodrigue. Dakor, alor. Ouais, bin, trè bien, alor. É pi, i rogard anou bonpé laba, l'île Rodrigue, hein. É pi la fami, sa, Dina. Dakor. Laba, Gravier laba. Ah. Anfin, Gravier laba. Dina, alé, a la bone. Ah, mésyé Sangara, dan in bonpé loto, mi voi mintnan la, hein. Amoin osi, mi lé in malbar konm ou, mé mi koné pa tro, moin, hein. Ouais. Bann moun, in bonpé i mèt in gro shifon rouz dovan loto. É néna bonpé moun i domann amoin, mé la, nou lé pou réponn azot, parske moin osi, an tan ke malbar, mi koné pa. Dovan loto ? Ouais, dan loto, i akrosh avèk lo rétrovizèr santral. I atash avèk lo rétrovizèr santral. Bin, é sa, konm si in moun i mèt in garanti. Ah, in garanti, sa, alor ? In garanti. Hein ? Mé moin, la mienne navé poin sa, li. Hein. Hein. La, moin, dan mon loto, moin lavé 405 diesel, 405 ésans. Ouais. Apré, moin la vann lo 405 ésans. Ouais. Mé moin la gard lo 405 diesel. Mé lo 405 diesel, moin lavé, ou koné kosa lavé dan mon loto ? Hein. Dan mon loto, lavé in pat kok. In pat kok dan loto ? Ah oui. Hein. Dan mon loto, lavé in pat kok. Hein. É tout le moun lété demandé, mé malbar la, in pat kok, kosa i vé dir sa ? Sété kèlkeshoz, sété in garanti, sa. Ah. La apré pèrsone, demoun va kas tout lézot loto, va vol lézot loto, la mienne té toush pa sa. Ah. I koné sak la rant ladan, na la bèl, moin sa arivé. Ah. É ou voi sink pèrsone, lé sink lé mor. Ah bon ? Ah oui. Mé ou port garanti osi, ou ? Parske nou, nou na touzour in garanti dan lo kou, par égzanp, hein. Ah, moin, bann zafèr konmsa la, bann zafèr konmsa la. Hein. Sa la, nana, sa. Hein, é sa, sé koi sa ? Sé in ti bout papié dedan, dèrnié foi, mont amoin ? Oui, ladan, moin la di, ou port sa. Kan ou marsh dan shemin, la poin pèrsone pou bèz aou. La poin pèrsone pou bèz aou, pou razout sak, pou razout téléfone. Hein. La poin pèrsone pou mèt lo kanon fizi la. Hein. Pou dir, donn la klé loto, donn loto, tousala. Hein, hein. Sa, sé in protéksion énorm. Ah bon ? Ouais. Hein, hein. Sa. La poin pèrsone, mèm in moun la fé, li la fé in pak avèk lo diab, li gingn pa toush aou. Ah bon, alor ? Ah, ouais. Hein ? Ouais. Donk, néna bonpé d'moun néna garanti si zot isi a La Rényon ? Bin, apré bonpé. Apré bonpé. Bin, in pé mi donn. Ah bon ? I domann amoin. Ah bon, alor ? Bin, mi donn, zot vien dan zot sèrvis. Omoin, zot pa anmèrdé dan shemin. Hein ? Parske koméla, ah, koméla, kan ou voi, sèt ané, sink fanm la fini mor, zot mari tié azot. Hein ? Oui, David, dan laktialité partou. Ouais. Bin, kan ou voi dé shoz parèy, bin, lé pa posib. Hein. Mé tandi ke moin, in moun i vien voir amoin, mi di in ti zafèr pou li fé. Hein. É mi fé in prièr. É bin, lo boug i amar avèk la pat lo li. I amar koi avèk lo pat lo li, lo prièr ? Non. Hein. I amar son mari, sak i tap ali, fé mizèr ali, kour dèrièr lézot fanm. I amar son mari avèk la pat lo li, alor ? Ouais. Hein. Li fé in prièr. Ouais. É li fé kèlkeshoz, li fé in prièr, li fé kèlkeshoz. Mé lo boug i sa pi koué dèrièr okin fanm. Hein. Li koné rienk son kaz. Li koné sa fanm. Sé pou isi, sé la fanm ki va sortir, va alé bat son karé. Mé li, sé gardien la kaz. Mé Sangara, in bonpé demoun sa apèl amoin la, sa apèl. Mé la, sé, i apèl aou. Sa la, omoin, demoun, mi rann, mi doi fèr, parske mi antann tro bann fanm i pas mizèr. Hein. Ouais, bann fanm i gingn bèlman, maltrété, nana in pé, nana fanm i sa travay, hein. I rant lo soir, lo mari, i travay pa, i fé rien, li rès dan la kaz. Hein ? É li a, si son fanm la rien fé, li lé pa kontan ke son fanm, li maltrèt son fanm. Li kroi son fanm sort bat karé par la. Ah. Alé, waouh. Li pans pa. Si dan shomin, lavé lanboutéyaz, si lavé in aksidan, la pa gingn roulé, la ariv an rotar, tousala, li pans pa tousala, li. Ah, mé Sangara, mi fé pa moin sak i apèl lavoka di diab, hein ? Oui. Non, mi fé pa lavoka di diab. Oui. Mé nou na osi bann madam, lé in pé konmsa avèk zot mari, hein ? Mé oui. Sa dan lé dé sans. Oui. Hein ? Mi di pa rienk pou lo madam. Ouais, ouais. Ouais. Mi di pa rienk pou lo mésyé. Hein, hein. Mé sa osi, i fo fèr atansion. Lé bon, alor. I fo rèspèkté lé zin lé zot, voilà, de viv an pé, dakor, de viv an armoni. Lé bon, alor. Voilà. Parske in fanm i donn aou lamour, sé pou toultan. É lo mari osi i donn aou lamour, sé pou toultan. Ouais, pou toultan. Voilà, lé bon. Sé sa i fo. Hein ? Bon, atann amoin. La, zoignon alor, hein, zoignon an promié. Mé di donk, ou fé konm in ti kari mèm, oui, non ? Voilà, sé konm in kari mèm. Voilà. Kosa ou di amoin konmsa ? Ékout, madam isi dan la kaz. Ouais, non, li di konmsa, li gingn fé in afèr pou fé rès lé zom trankil. Hein. Mésyé Sangara, la poin rien pou fé rès in fanm trankil. Si bann fanm dan la kaz, moin, nou fé sa. Ah, ou na in problèm avèk madam ? Non, ma pa problèm, mé solman, ma fine avoir in pépèr. Ah, fine avoir in pépèr, alor, hein ? Nadine laba, pandan ke li té fé kui manzé, alor, ma pépèr, la, parske la, li fé kui in afèr mi la zamé koni. Non, mé sé mésyé Sangara di fé la, li la di konmsa, li gingn fé in afèr pou bann mésyé. Omoin, amar bann mésyé dan la pat lili. Ouais. La, nou, nou di, gingn pa fé in afèr amar in fanm dan la pat lili. Mé gingn osi. La di aou, sa va dan lé dé sans. É gingn osi. Koman ou fé ? Li gingn fé inn, gingn fé lot. Ah bin non, mi pé pa dir aou sa, i di pa sa, in sekré sa. Sé in sekré, alor. Sé in sekré, sa. Hein ? Sa, i di kan lé tousèl, sa, i di pa la. Sa, lé 10 dégré. Ouais. Kan lo boug la bezoin kèlkshoz, kan la fanm la bezoin kèlkshoz, sa, li vien oir amoin, li di, mé ou fé tèl shoz, tèl shoz, tèl shoz, é ou fé sa priyèr. Eh, ou la pran in niméro téléfone, li pé apèl aou. Hein ? Niméro téléfone ? Ouais. Mé Jean-Claude na niméro téléfone, li. Mé Jean-Claude va donn niméro téléfone. Ma doné, ma donn niméro téléfone. Non, mé si télé, na plin moun, i téléfone, la diré, i réponn pa. I réponn pa ditou. Ah bon ? I réponn pa ditou, non. Ah, mé i réponn, non, la, plin moun, Saint-Louis, plin moun i téléfone, i réponn pa. Mé li abit pa isi, li abit Maurice. Donk, du kou, na plin moun i fé mal lo niméro. Non, mé sé li i donn niméro isi. Non, mé ma di, ou fé, dizon, mi abit pa laba, moin. La, nou mèt in ti pé de zinzanm avèk lo lay. Dedan. É la, ou fé kui lo zinzanm dedan, hein ? Oui, voilà. Donk la, il y a un petit peu de poud maniok, ouais, sos zuit, oui, é avèk in ti pé de poiv. Mé la, nou, ansanm sa, nou fé rédui. Ah, hein. É apré, nou mèt lo zariko vèr. Dakor, alor. Ok ? Lé bon. É lo poison, i komans, la, i komans bien kui. La, sé bien kui. Normalman, fo li vien konmsa, laba. Ah, ou la fine fé in pé, la, alor ? Ah, mé alé oir in ti kou. Donk, ou la fine fé, fine anlèv in ti pé. Normalman, fo fé avèk poison antié, hein. Ouais. La, kosa ou fé avèk sa, Loulou ? La, sa, sé lo sévédanz. Li pas par isi, hein ? Sinon, sa, ou lé tro noir. Voilà, sa, sé lo sévédanz. Sévédanz. Ouais. É la, ou mèt dan lo fé konmsa, in instan. Dan lo fé, alé, i mont. Sé li, i mont. Ah, dan luil, sa, hein ? Dan luil. Hein ? Ouais, é la, ou tourn dé kou, bin, Nounours la fé sa la dernièr foi isi. Nounours, sé trè, trè for. Ah. Trè, trè for, Nounours. Mi koné pa, moin, sa, sa, hein ? Konmsa dan lo machin. Bin, mé solman sa la, an fèt la, sa sé pa lo vré ke i fo mèt dési, hein. Ah. Sa, mon madam, talèr, sa règ son kont la, li la shoizi sa. Ah bon ? Bin. Hein, eh, bin la, sa, li parl, i fo pa fé zafèr son madam é tousa. Bin, ou koné la, i fé du mal out madam, hein. Mé aou, madam, i fé osi du mal, ou zot dé i fé azot du mal mitièlman, non ? Ah, fo nou rod, bin, mé i fé azot bonpé de bien, sé pa du mal. Hein ? Bin, mi oi dopi talèr, li tann koz dési ou konmsa, hein ? Si ou ? Ah, osi ou koz si li, non ? Non, mé non, sé pa késtion nou koz si nou, mé lo problèm, sé ke li èm sa. Ah. Li èm ke mi fé, koman mi intérès ali. Ah. Ke si mi néna in nafèr pou di, mi di ali. Ah. É mi koné, oui. Mé zot dé la, in pé spésial, zot. Oui, in pé spésial. In pé spésial. Ouais. Hein ? Ouais. Eh, rant pa dan zafèr banna. Non, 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 non. Banna spésial, zot, hein. Pa bon, pa bon, Jean-Claude. Kan ou antann Loulou i di aou li sa règ lo kont son madam la, lé zanti sa, par kont, hein. Bon. Atansion, fo pa néna bonom i di son madam sa règ zot kont, apré i fé ninport koi. Hein. Non, kan i di sa règ lo kont son madam la, lé zanti sa. Ah, oui. Bon, alor. Eh, mé anou, nou voi pa, nou, pou k'i ariv apré. Ah, Nadine di anou, li. Li di, li. Ah, li di, li. Mé bon, alor. Lé zanti. Bon, Nadine, nou di, hein, si ariv in afèr, hein. Ah, mi di aou karéman. Ou di, hein. Sirtou néna, mi di néna. Ou di néna, hein. Oui. Bin, nou nora in niméro vèr pou sa, hein. Alor, bon, mi mèt la. Konm zariko vèr, koi. Voilà, konm zariko vèr. In niméro vèr konm zariko vèr. Voilà. Hein ? É Loulou, la, lé bon, sa fé la ? Ah, lé bon. Normalman, sa lé blansh, hein, mé... La, parske li pran in ti pé la koulèr lo poison. Non, non, sé pa sa. Ouais. Sé lo shové dan, li la mal shoizi. Ah bon, dakor. An fèt, lo shové dan, sé pa, koman, poud de ri. Sé pa la poud de ri ? Sé poud de ri, mé sèl-la, sé pa la poud de ri. Ah bon, dakor alor. Mé li va alé kan mèm. Hein ? É Nadine, out boukané la, néna in zoli koulèr. Ah oui, in zoli koulèr. Ah, oui. Voilà. Mi lès kui in ti pé. Ah oui. Mé Miss Daniela va èmé parske èl i vé manz sa. Bin, mi voi Edwige osi i rogard la. Ah, premièr foi, premièr foi, premièr foi. Hein. Konmsa. Dabitid, nou voi sa an kari, konmsi ou fé in rougay boukané, apré ou mèt dedan. Mé la, non, la, li la fé konm in janr soté. Zoli. Hein. É la, Loulou, kosa ou néna dan bol la, la ? Sa fé in ti lomlèt. Ah, sa sé in lomlèt ? Sé in lomlèt, in ti, hein. Ah bon ? Dan lo poison la mèm, dan lo sos poison. Konm, koman sa ? Nou, sa di, i pèrd pa luil, i pèrd pa luil, hein. Dan luil, ouais. É kosa ou la mèt dan lomlèt la ? Rienk de sèl, poiv ? Sèl, poiv, in ti pé lay, zinzanm. In ti pé lay, zinzanm alor, hein ? Lé bon, bin, li grinp vitman, alor. Sa, li grinp, li grinp. Ah ouais. Bin la, li va mèt lo poison la dsou, lé légim dsi, é ansuit, li va mèt bann shové d'anz par dsi. Shové d'anz, ouais. Nadine la mal shoizi. Li la di, sé ou la mal shoizi. Touzour moin mèm. Touzour ou mèm. Mèt touzour la fot dsi. Jean-Claude, touzour. Non, sé pa sa, li la mal shoizi la mashine. Ah. Kosa li la di ? La di konmsa, pétèt mal shoizi, ali. Mé pétèt. Pétèt osi. Ah oui. Apré tout sé zané banna lé avèk la, la mal shoizi ankor. Oui. La, li shoizi pi, la. Konbien ? Ah. Konbien d'tan ? Di, konbien ? 20 an. 27 an. 27 an, zot lé avèk ? Ouais. É 27 an, li shari ankor. É ou koné ? É notre première rencontre sera le 1er mai. Le 1er mai ? Ouais. La fèt travay ? Oui. Sé pou sa ke li éksploit aou tou lé zour konmsa. Voilà, voilà. Parske sé la fèt du travay. Ou la konpri, ou la konpri. Voilà, voilà. Dakor, alor, mé normal. Mé normal. Ou éksploit pa in pé osi, ou anvoy pa in pé travay tou lé zour ? Li éksploit, alor, poukosa li mèt mashine ? Mèt mashine ? Oui, mèt mashine a lavé pou moin le soir. Poukosa sé li mèt linz dan mashine a lavé ? Di pa for parske... É li, la di konmsa, ou lé zamé kontan. Li mèt mashine a lavé le soir ? Oui. Tou lé soir ? Oui. Tou lé soir. Oui, mé, bin, di donk. Non, mé le rès, li di pa, oui, la. Hein ? Le rès, li di pa, oui. Ah, le rès, li vé pa savoir, hein ? Lé bon, hein ? Ouais, lé bon. Ah, pou la koulèr lé zoli. Domaz ke moin, avèk zariko tann, zariko vèr, sa lé pa tro bon mon gou, hein. Oui. Mé ou va pran in ti pé pou gouté kan mèm. Ma gout in ti pé. Zis pou fé plézir, nou done la. Lé bon, ma gout in ti pé alor. Hein ? Lé bon, Edwige, banna la fini. Hein ? Ah ouais, bin, i rès pou manzé in instan. Bin ouais. Mé sa va vit la, alor. Ouais, ouais. Hein ? Avans, i avans, i avans. Nou néna in bout la pou arivé la, non ? Bin, nou atann alé. Hein, ah, i sa pa tardé, hein. Hein. Ouais, li la di anou li vien, bin, nou éspèr li la pa tronp shomin. Bin, Calix, li tronp shomin isi. Parske ali la, li néna in pakèt kamarad partou, li. Hein, ali, kan demoun isi la, konm li koné, sé li la fé kui zordi. Hein. Donk, ouais, sé vré ke sé pa li i fé kui, donk, Ali, in bout danzéré, fo atann ali. Hein, fo atann ali ? Eh, lé bon, fo atann ali. Li lé danzéré. Li lé danzéré. Calix lé danzéré, li di fo atann ali. Ah, nou oblizé atann ali. Bon, alor, ok. Eh, bann bonom tèr la, i asiz, tèr, i bann zaspèr kui la. Nou donn azot travay pou fé donk. Kosa sa la fé ? Hein ? Konm i fé sho, nou manzra pa tèr la. Hein. Nou va donn banna la tab pou lévé, drès la tab laba dsou. Dosou pié laba ? Hein ? Fé tro sho, tèr la, ok. Bon, ok. Laba, i fé bon, hein ? Bin, lé bon, nou la di azot, hein ? Gard sa. Alé, gard sa. La pankor di, la fine arivé ? La, i déménaz la tab, hein ? Ah, mé loto zone arivé, sé sa. In loto zone. Bin. Hein, na loto zone isi ? In ti loto zone. Bin, nou koné pa. Kisa i ariv an loto zone ? Calix ? Non, Calix la ni in loto zone. Ah, in shofèr. Ah, li amenn in shofèr. Ah, la amenn in shofèr, li. Voilà. Malin, li. Ah oui, Calix. Malin, li. Ah, bin, atann, alé oir ali, hein. Bin, sa sé Calix, sa, larivé. Bin, Calix, bonjour, koman i lé ? Eh, pa ti tab, mon shofèr, ni. Hein, ou lé an rotar ? Koman i lé ? Ou lé an rotar, mé... Sa va, bin. Pa tro an avans, mé pa an rotar. Non, lé bon. Bin, ou la di amoin konmsa, zordi ou lé aspèr kui. Ah oui, oui, ma drès la tab. Ou drès la tab ? Ma mèt flèr si la tab. Ma mèt flèr si la tab. Lé bon alor. Bin, ankor bienvenu alor. Bin, mèrsi, Jean-Claude. Hein ? Donk zordi sé poison o zinzanm, oui, apré boukané o zariko vèr. Ah, bin sa lé bon, lé bon, hein ? Bin. Hein, pa karèm, non, lé bon. Inpékab. Inpékab ? Oui, super, inpékab. Lé bon la. Ouais. Donk, Calix, sa pran aou kom shofèr ? Shofèr, toujour parèy. Bin, toujour parèy. Ouais, toujour parèy, mèm ékip. Bon, konmsa, si ou voi in ti kou, in afèr konmsa, li koné, li na toujour in shofèr. Voilà, voilà. Hein, sé konmsa mèm i fo fèr. Ah oui. Fo donn légzanp. Donn légzanp. A shak foi k'ou vé boir in ti zafèr la. Ma fine mont sink foi Sint-Sizane sé semèn la. Hein. Ma té gingn pi, ma pi la fors zordi pou konduir. La fors dan bra pou tourn volan. La pi, bin, manzé pétèt non, hein. Bin, lé bon la, OK. OK, alé, bon, mé na fé pou dir amoin. Oui, mi di mésyé Sangala Difé. Hein. Mi yèm ékout ali dan télé. Apré, a in moman doné, kan li koz, li di, Jean-Claude, ma di aou in afèr. Demoun va pran amoin pou in fou. Hein, va di, ousa boug la i tir sa ? Hein, i koné pa. Sandra, koman ? Hmm ? Sandra, Sandra Mor, Sandra. Sandragon. Non, pa Sandragon. Sandragon. Mondragon. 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 Le Mondragon. Sé ou lésplik amoin sé koi le Mondragon. Oui. Ma konpri. Ou koné kosa i vé dir le Mondragon ? Oui, ma konpri la manièr ou èspliké. Sé demoun, na demoun, parske lontan, na demoun té fé sa. Oui, oui. I prépar la tèr. Li koush avèk la tèr. Apré, li mèt in sak dedan, oui, li koush avèk la tèr. Sé sa ke lé pa bon. Si la u in fékondasion, si la u in ti plant, sa sort in ti plant, lé konm in èt imin. Oui, oui. É kan ou kas in fèy oubien in bransh ou arasé, ou antann le kri, ou antann le kri. Le kri du Mondragon. Koman ? Le Mondragon. Le Mondragon, le kri du Mondragon. É moin, kontan, waouh. Hein ? Le titre sera le kri du Mondragon. Hein ? Jean-Claude, la, revien la-dsi, hein. Ouais, revien. I fo pran lo zistoir, mèt dan la tèr. Oui, i fo in trou dan la tèr. Ou koné pa sa, non ? Ah, donk, sa, nou dan la tèr. Oui. Lavé poin, lavé poin. Bin la, madam la di, arèt èk sa. Sé bien, sa, ou sava, mon papa, loin mèm, pou demann 20 zanfan, li la donn paké mèm, koi, sé pa dan la tèr, sé bon. Ah, li koné pa. Li koné pa, voilà. Voilà kosa i vé dir. Ah bon ? Mondragon. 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 Ouais. É bon, alor. Sa, sé la sos de koi, sa ? La sos aigre douce ? Aigre douce. Ah ouais. É la, donk, sa, na vinèg. Vinèg. Ouais. Hein ? Sik. Tout sa, le sik la ? Oui. Ah bon ? Oui. Ketchup ? Ketchup. Alor, sos, sa. Si la poin ketchup, koman i pran ? I pran la sos tomat ? Sé tomat. Hein ? Tomat. Ouais. Fé bouyi tomat. Mé bon, mi tourn in pé par isi, sinon lé noir. Mé noir, mé lé déza noir. Ah. Déza mon kanar lé noir. Kanar lé noir. Madam, lé noir su le kanar aswar. Mé bon. É tout sa la ? Oui. Tout sa, tout sa la, alor ? Non, an fèt, non. Ah bon ? Mi kroi mèm pa si sa la sé, parske ou koné, si na bann marmay, si na bann marmay, tout sa. Hein, in instan. Hein ? Mé na lé troi gran marmay la. Pankor, ou osi in gran marmay, non ? Normalman, oui. Hein, ou yèm ketchup ? Oui, pa tro. Konm moin, mi yèm ketchup osi. Ketchup, mé, bah, avèk modérasion. Avèk modérasion, tout à fait. Mé bon, alor, OK. Bon, Calix, ketchup, ou yèm ? Mi manz, mé sé pa mon dada, hein. Ouais, ouais. Pou fé piman la pat rouz a la plas, moin. É la, Calix, sa mèt déza dé boutèy dedan. Non, inn. Inn la, alor, hein. É la, kosa ou la razout dedan ankor la, ma pa vi la ? In ti pé dolo. In ti pé dolo solman, alor, hein. Oui. É la, ou tourn vinèg, de sik, ketchup é dolo. Voilà. É sé sa, tout sa, sé aigre douce, hein. Voilà, la, sé la sos aigre douce. Gouté, non ? Mèt vinèg, mèt desi. Sé bon, Kao. Ah oui. Sé bon ? Mé la ? Mé la, gouté. Ah oui. Ketchup asé ? Ah oui. Non, mé la kantité pou sa, sé sa mi vé dir azot, moin. Parske na bonpé, hein. Hein, koman, hein ? Hein ? Ou la mi dolo la ? Mèt ankor in ti pé, mèt ankor in pé sa, mèt in ti pé dolo, in ti pé dolo. Bon, alé, alé. Voilà. La, lé bon, la ? Ah, oui. É la, sé bon ? Ouais. É donk la, ou vid desi konmsa, la. Voilà, pou ke i kui tout. Le zinzanm. Ah, sé kan li lé sho, li kui tout le bann légim andan, alor. É sé la ou gingn le gou pou manzé. Sa, sé spésialis de Loulou, hein. Fine pas a lo sho, la. Oui, fine pas a lo sho. Tout lé légim lé déza pasé a lo sho, hein. Sof zinzanm. Zinzanm, non. Voilà. Zinzanm avèk lo... Zinzanm i pas pa. I pas pa, i pas pa, li, parske li pèrd son savèr. Ah bon ? Zinzanm, li pèrd son savèr. Hein, hein. Voilà. Voilà. Pas in morso d'pin dedan, la, di, la, ou fé, ou fé, pas morso d'pin marmit. Ah, marmit konm lontan. Ah. Bon, on va mettre le pain sur la table. Apparemment, c'est manger de pain, ça, non ? Ou bien de riz ? Avec de pain. Donc, on va mettre le pain sur la table. Ah, dakor, alor. É la, avèk lomlèt ou la fé la, la, ouais, nou sa fé in ti sos. In ti sos kui, la, ladan, mèt zoignon avèk, mé par kont, la, ladan, la, lomlèt la, la, bann bonom la, manz pa tro, hein. Ah. La, zinzanm, atansion, hein. Ah. É sa, sé koi sa, out, sé in sos. Ladan, na siav, siav, maniok, hein. Poud maniok, in ti pé vitine. In ti pé vitine. Ah. La, sa lès sèk. Lès sa sèk bien. Lès sa sèk. Ouais. É apré, alim pa dedan. Voilà. Lomlèt, hein. Lomlèt dedan. Donk, légim avan. In sos kui lomlèt. Apré, légim osi, alor ? Légim osi, bin oui, sé in sos kui, apré légim, koman i fé ? Ah, bin oui. Ah. Alor, donk la, ou té, dan la, sé ou soté de, ou fé in éspès de chop suey, dé zèf. Voilà. Hein ? Avèk zoignon, koman ? Pascal va dir. Ah. Sé li ki la fé. Non, bin, sé in chop suey avèk dé zèf dedan. Bin, moin la pa di koi tourn dedan, bin, la, tourn in pé sos zuit, in ti pé vitine, in ti pé de sik. Voilà. Hein ? Shoushou. Shoushou, karot, in ti pé zariko tann é in pé zinzanm. Bin voilà. É pou lé pèrsone néna la gout, konm Jean-Claude, konm moin, atansion la, zinzanm. Zinzanm, sé pa bon pou la gout ? Sé zinzanm lé pa bon. Apré, le rès, amoin, mi di, manz le rès. Sé zinzanm. Moin, défoi, tout zafèr, moun, moin, par isi, pa bon. Non, zinzanm lé pa bon. Zinzanm pa bon. Zinzanm pa bon pou la gout. Bin, lé bon, alor, OK, alor. É fé le sèl in ti instan, si ou vé, aswar i anflam. Ah, déza, mi la anflamé. Aswar i anflam, défoi. Bouyon sardine, bouyon sardine, la pa gagné, bouyon zanbas, madone, li, la, i bat mèm la. La, la, i sort, lot i rant dan ron, lot i rant dan ron. Voilà, le malin. A in moman doné, la gingn moukataz osi. Apré, Ba oui, voilà koman. D'où vient la provocation, la ? Ba, la provocation. Ou la vi, voilà koman la ni la di sa, maloya. Mé non, donk sé ou le sèrvèr la, zordi, alor. Hein ? Hein, ou koné, moin la, sé marmay, mi sa dési, moin, mi èm pa mélanzé. Moin, mi manz sa bien, moin. OK. Calix, Calix, sé in poison. Ah, mi ador. Pas dé ti bonzour, la. Ah oui, pas in ti bonzour. Nou pas in ti bonzour, hein, Lido. Koman sa, Bastèr Saint-Pierre, le PMU Saint-Pierre. Mèrsi, mèrsi. É pi, non, lé bon. Mésyé Saint-Louis. Bin, lé bon, alor. Hein ? OK. Li di, alé la, Calix lé la, Bernard lé la. Bin, la proshèn foi, vien fé la kuizine avèk nou. La proshèn foi, nou amèn ali, parske li plito masalé, li. Ah, bin, lé bon, mé masalé, li èm bien osi, nou, sa. Koman sa, masalé ? Ah, li lé masalé, li. Bin, moin osi, masalé, masalé. Masalé, lé bon. Moin, mi fé kui pou moin, sé bon. Sa lé bon, sa. Hein ? Ou nora out vant plin bientôt. Donk, Bernard, ou sé pa moin, alor ? Bernard, ou nora out vant plin. Inkièt pa, ou. Ouais. Ah, ou sé kèlkin, moin, tèlman. Lé bon, sé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mé éséy aprann in manièr, mi gingn pa. Nou pas in ti mésaz kan mèm a Mathieu, parske li la di amoin sa, Diane lé la, de fé in ti koukou pou li. Dakor. Li lé antrin travay. É di ali konmsa ke nou manz bien le poison zinzanm. Ah, lé trè bon, an tou ka, hein. Ah, li la rat in afèr, li, la. Gro bizou, mon kèr. Alé. Bin, out boush lé plin ankor ? Ankor plin. Zordi, tout la zourné, out boush lé plin. Tout la zourné. Ah. Ma fé ke gouté, gouté, gouté. Ah. Nou manz pa kouyon. Nou manz pa kouyon. Tout zourné, out boush lé plin. Eh, ah, ou sort sa. Sé sa. É pi, sa, hein ? Néna kan ou sort lafèr konmsa, hein ? Ah, té bien bon, hein ? Té bien bon ? Félisitasion Nadine avèk mésyé Loulou. Ah. Ouais, ouais. Nadine, an tou ka, mèrsi bien. Ouais, bin, mèrsi bokou. Sera bientôt. Koman i di, Maxime ? Ouais. Bientôt, nou va refèr nout truk. Maxime ? Voilà. Ouais. Jalin. Voilà. Atann pa tro, atann pa, non. Non, dan in moi. Jalin, pou fé légim osi, hein. Dan in moi. Félisitasion, Jalin. Mé la, pétèt, nou va organiz kékshoz, ot shoz. Mé bon, hein ? Voilà. Voilà. OK, alor. OK. Néna, lé bon ? Excellent. OK, mé sa, ouais. Nou di mèrsi Loulou, nou di mèrsi Nadine. Ouais. Nou di in ti bonzour a Mathieu. Mathieu, laba pou travay, konm dabitid, li gingn pa ni. Nou fé in gro koukou. Lé bon. É pi, bin, ékout, konmsa nou sa di bon apéti tout le monde, é pi nou artrouv. Mèrsi. Bin, mèrsi bien Valère, zordi la rozoinn anou avèk son garson. Mèrsi bien Jean-Alain. Loulou. Mèrsi bien Calix, la ariv in ti pé tar. In ti pé tar, oui. Hein, avèk Franco. Hein, Franco, na lontan nou la pankor vi aou osi. Ah oui. Hein, fé plézir touzour. Touzour parèy. Hein, é pi apré, bien antandi, mésyé Sangala Difé, péna dilo poutèn. Péna dolo poutèn. Mé la, li pou boir dolo. La, ou boir dolo mèm. É la, bon, la, dolo. La, zordi, na dolo, hein ? Ah oui. Mé la poin fé zordi, hein ? Non, péna dolo. Hein ? La poin fé, mé na dolo. Mé na dolo, alor. Non, non, mé bon, alor, té, an tou ka, mèrsi bien, zot tout. Hein ? Alé, alé, bientôt. Alé, bye bye. émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.